Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. October ni 7, nihnih ni Baibal Thiang relnak Jonah a ngan pathum a hme pakhat in pahra tiang. A biatlangpi Jonah cu Nineveh khua ah a kal. Bawipa bia cu Jonah sin a voihnihnak a phan ṭhan i, Nineveh khualipi ah cun va kal cang law, kan chimhmi bia cu va thanh tuah hna, tiah a ti. Cucaah Jonah cu aa tim i Bawipa nih a chimh bangin Nineveh khua ah cun a kal. Nineveh cu khua ngan tuk hringhran a si caah a chung cu nithum lamkal a si. Jonah cu khuapi chungah cun a va lut i nikhat a kal hnuah khin, "Hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai," tiah a au. Nineveh khuami nih cun Pathian bia cu an zumh. Zapi rawl-ulhnak kan tuah lai i a hme bik in a ngan bik tiang a mi kip nih buri kan i hruk lai, an ti. Cu thawng cu Nineveh khua siangpahrang nih a rak theih tikah a bawiṭhutdan cung khan a tho i siangpahrang puan kha aa phoih i buri aa aih i vutcam lakah a ṭhu. Cun Nineveh khua chungah khan thawngthanhnak a tuah i, "Mah hihi siangpahrang le a bawi hna nih an chuahmi nawlbia a si. Ahohmanh nih zeihmanh nan ei lai lo, minung nih siseh, saṭil nih siseh, cawrun nih siseh, tuurun nih siseh, rawl nan ei lai lo, ram nan ṭam lai lo, ti nan ding lai lo. Nan dihlak in buri nan i aih lai i Pathian sinah biatak tein thla nan cam cio lai. Cun nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai. Pathian cu aa ngaichih ko hnga dakaw, a thin kha a dam ko hnga dakaw. Cuti a si ahcun kannih cu thi loin kan um ko hnga," a ti. Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawt kha a hmuh tikah aa ngaichih i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pahra a hme 38 in 42 tiang. A biatlangpi Jesuh nih Martha le Mary kha a tlung hna. Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawn lioah khan khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat a min Martha a simi nih a inn ah a rak tlunter hna. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa ke hram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai. Martha cu a rian a tam tuk caah khan a ing a puang i, "Bawipa, ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka rinh hi na zei a poi lo maw? Va bawm tiah a hon chim," tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i, "Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo," tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. October ni 7, Our Lady of Rosary puai ni. Kanmah caah Rosary Siangpahrang Bawinu puai kha 1571 kum ah Mithiang Pio panganak nih Lebanon khua rili raldohnak philhlonak caah a rak tuah. Turk ralkap hna an rak teinak Khrihfa tiralkap hna i teinak cu ngaknu thiang Nu Mary zohkhenhnak thawngin a si tiah kan ti khawh. Amah i zohkhenhnak kha a thiangmi Rosary camnak in hmuh a si. Upat awk tlakmi hlan nunphung ningin duhnungmi thlacamnak kha Mithiang Dominic sinah Nu Mary nih a rak chimhmi a si ti a si. Salm nambar hna le aa lomi Maw Mary i lawm ko thlacamnak cafang 150 kha culio i careltu hna nih a sullam an thei kho lo. Maw Mary thlacamnak a hramthawk lei cu Luka thawngṭha chungin lakmi a si i a pahnihnak lei cu tradition hlan pupa hna chimning hna fonh in lakmi a si. Biathuk 15 hna a simi lunglawmhnak biathuk, ngaihchiatnak biathuk le khuaruahhar biathuk hna cu Nu Mary le Jesuh Khrih i a biapi an nunnak lamthluan kha a langhtermi a si. Paul palinak nih biathuk hna kha ruahchih loin Rosary thlacamnak cu nunnak thaw a ngei lomi minung he an i lo tiah a chim. Italy ram Loreto khua i biakinn ah an lakmi litany hna kha kum 1592 lio Rosary thlacamnak ah an rak cam chih. Rosary pahra cam dih hnu paoh ah zulh awk kan cammi Maw Jesuh kan sualnak vialte rak kan ngaithiam law kha 1937 Fatima khua ngakchia pathum hna sinah Nu Mary a rak langh lioah Nu Mary nih a cawnpiakmi hna a si. Thlacamnak pakhat lawng kha atu le atu kan cammi cu a kan simh tiah a timi hna sinah hngalhter duhmi cu datpia hlun a simi kan dawtmi hna kha kan dawt kan duh tiah voi zeizat tiang kan ti hna hmanh ah simh bia a um lo bantuk kha a si. A thianghlimmi Rosary cu dawtnak muisam a si. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Lai nunphung kong he pehtlai in nupi ṭhit timi kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Nupi ṭhit cu vawleicung miphun zakip nih an ngeih ciomi a si. Chin miphun zong nih kanmah le kan sining, kan zatlang nun hoih in kan ngei ve. Laitlang Chin Hills tiah uktu England Mirang nih rak kawh-auhmi Chinram cu a luancia kum zaruk hrawnghrang ah Chinmi nih rak tlakmi a si i anmah hlan ah aho miphun hmanh nih an rak tlak bal lomi a si. Cucaah Hmawng ram tiah kawh-auh khawh a si hnga. Cu hlan ah thil a cangmi vialte cu ca in ṭialmi roca pakhat hmanh a um lo caah le Chin miphun pawl an rak nuncan ning cu lungchan lonh fangfang nunning nih si dawh a si caah dapahrap ruahnak in dah ti lo aho zong nih fiangfai tein an ṭial kho lai lo tiah ruah a si. Sihmanhsehlaw Chinmi nih Kalaymyo rawn in Laitlang Chinram an rak kai hnu ah pehtlaih tein an rak hman cuahmahmi nunphung hna cu a luancia kum 50 tiang hrawng kha biatak tein an rak hman i an rak zulh rih ko caah atu ah hawidang miphun he aa lo lomi Chin phunglam lakah a biapi taktakmi nupi ṭhitnak kong hi a tanglei bantukin hun langhter a si. Hlanlio ṭhitumh ning. Khuami zaran michia cungah pa nih anmah mittla an mi duhmi an ṭhit cio tawn hna nain misikho deuh le ramuk bawi hna nih cun nupi pathumnak tam a ṭhi zong an um. Nupi a ṭhitu nih amah he phun le thisa aa can tiah ruahmi cu nupi tak ah an ṭhit hna. Chin nunphung ningin chunhthah le sunpar ni caan ahcun nupi tak nih a va sinah aa tel kho i an biakmi khuahrum sin thlacam le tiphul kha an tuahṭi tawn. Nupi tak cu a va he khuahrum biaknak kho le kheng, kho thlaban an tawnghṭi lai. Cu nu he an hrinmi fapa nih a pa ro a co lai. Nain nupi chun cu nupi tak bantukin sinak a ngei lo. Ṭhit hmasami nupi tak cu nu hrin a si i nupi tlai cu nupi tak a ṭhit hnu ah asiloah an i ṭhen hnu ah ṭhit ṭhanmi a si i nupi tak nih a ngeihmi sinak covo le dirhmun a ngei ve. Theih awk, nupi tak cu va a ngei i a vapa inn an va thlah zan ahhin inn hmailei innka in a lut lai. Nain nupi chun cu a va inn lei an va thlah zan ahhin inncar lei innka in a lut lai. Pa nih nupi ṭhit a duh tikah nupi hal ah a rualchan unau pahnih cu lamkaltu ah a hman hna lai i ngaknu a pa asiloah ro a cotu sinah a thlah hna lai. Thil zeidang ruangah nupi haltu hna cu an hna a tlakmi a si lo zongah an al an khirh colh lai lo. Nulei nih an hna a tlak ahcun an i ṭhitumh lainak kong ceihkhan ṭhan dingin a ni an khiah lai. Cu ni ahcun ngaknu i a pa asiloah a rocotu nih rawl dumṭinak ah vok a thah lai. An chungkhar kaphnih in man an i manh an i pek hngami kongkau an rel khan lai. Hnatlaknak an ngeih khawh dih in nulei chungkhar nih arhlisen le zupu an chuah lai. Nulei chungkhar in ar at pa nih palei chungkhar lamkaltu pawng ahcun ṭhut bu in arhlisen cu a kut in a tlaih lai i man a manh hnga dingmi vialte cu hrelh lo tein a chim lai. A chimmi a palh sual a si ahcun pa lei chungkhar nih a bia an remhpiak pah hnuah lungtlin hnatlaknak chim buin a bia a donghter lai i arhlisen cu a thah lai. Mah cucu ar ah ti a si. Cu arsa cu nupi a haltu hna kha pek a si lai. Nupi haltu lamkaltu zong nih a hme vokpi in a ngan siapi a pek ve hna lai. Ar ahnak an tuah dih hnuah kapkhat lei chungkhar pakhat chingchang nih an biakam an hrawh an let ṭhan ahcun arhli an rak thah lioah an khiahmi letman an pek an liam hna lai. A tlangpi in cun siapi tel a si i a sifak ngaimi hna caah cun cunak in a tlawm deuh. Ṭhitumh taktak tuah ni ahcun manco vialte nih zupu an chuah cio lai. Puai cu manpi a cotu a pa asiloah ro a cotu pa nih a tuah lai. Palei nih arsa thah caah vok thau an thah lai i a pumpuluk tein nulei a pale kha an pek hna lai. Nulei a pa zong nih amah phunkhat chung vialte kha aa zat tein a zamh dih hna lai. Palei phunkhat an tlawm tuk ruangah arsa thahmi a hlei rih ahcun va a ngeimi ngaknu a nu nih amah he aa naihniammi nurul lei nu hna kha cu arsa cu a hleh khawh ve hna. Cu arsa thahmi cu ngaknu a pa lei nih an ei caah arsa ei timi a einak man pek a hau. Culengah arsa thahmi a lu chumhchuannak caah saluchumh pek a hau rih. Cu hna cu aa zul zungzalmi an si. Arsa thah he aa ṭhen kho lomi nu lei a pa kha pek manh a hau hrimhrimmi cu phunthawh a si. Phunthawh caah a pa kha nupi ṭhi pa lei nih siapi an pek lai. Mizaran hna nih cun siate an hauh tawn. Nain a hnu ahcun siapi ah an kai. Cuti an kai ruangah bawi taktak a simi hna nih phunthawh caah siapi le a fa an hauh ve cang. Cu hnu ahcun man manh a hau cang. Nupi man caah manpi ṭhuthmun rawl, pu man, nu man, ṭa man, ni man, salpa man, hrin man, sei man hna le a neknawi man dangdang an si. A dihlak in ka langhter ti lai lo. A tawinak in phungthluk ah nupi ṭhit le sahri phoih timi a um i a sullam cu ngaihchiah le thilhring chawva tampi a dih tinak a si. Va a ngeitu lei zong nih thahdahpiak a hauh ve caah man manhmi cu a miak hlei lo. Kan dih heumi hi aa zat ko tiah man lu man la le man le rul timi phungthluk a um ve. Cucaah nupi ṭhit le va ngeih cu an kaphnih in an dih veve ko ti hi Chin phunglam nih a kan chimh. Nupi man cu an hauh taktakmi chungin cheuthum ah cheuhnih lawng an manh ṭheo. Hlanlio Chin phunglam ahcun nulepa nih va ngeih a cuza rih lomi asiloah a cuza cangmi an fanu kha cu nu duhnak tel lo, a duh lo buin va an ngeihter ahcun mah cucu ben le fial ti a si. Pa nih a ṭhi ciami a nupi kha pakhatkhat ruangah a duh ti lo ahcun a ṭhen khawh i mah cucu mak ti a si. Cuti a mak ahcun a vapa nih man a manh ciami vialte a sung dih lai. Nu cu an inn lei i a va kir tikah nu lei a pa a ṭale nih sa an thah ve lai i thlathlo an tuah ve lai. Cun nu nih a va kha a nut, a ṭa, tanbo a thi ruangah maw, tefa an thlah khawh lo ruangah maw a kir kho. Cu tikah a vapa nih man a manh ciami vialte kha a sung dih lai. Nain nu nih a va kha a duh lo tuk caah a kir ahcun a va nih man a manh ciami vialte cu a hmuh ṭhan dih lai. Ngaknu le tlangval an i duh i nu nih a thinthlum a tlangval sinah vong kal in amah he an umṭi ahcun mah cucu fanh ti a si. Cu fanhmi cu conglawmhnak caah pa lei nih sa an thah lai. Mah cucu muikhumh ti a si. Ngaknu a pa le a ṭale nih hawihnu ah thahpiak le man a hau ve. Cun tlangval le ngaknu an i duh. Nain ṭhitumnak taktak puai tuah ding zong an hngak kho ti lo i a rannak in pa nih nu sinah va lu in a va um hnawh ahcun mah cucu luh tinak a si. Luh hi fanh hi a thil umtuning aa khat ko. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Fimthiamnak lei kong he pehtlai in cacawnnak lawng in a za maw timi kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. By F. Lai Len. Fimcawnnak hi zeitik kum set in dah minung nih an rak thawk ti hi fiangfai tein theih khawh a si lo nain Greek mifim pawl nih BC 2400 kum hrawnghrang khan cacawn phun in an rak cawnpiak cang hna timi bel cu rel khawh a si. Cuticun a hung ṭhangcho chin lengmang i muihnak le molhnak nih a kan khuhchihmi kan Chin kan Lairam zong nih 1890 hrawnghrang in uktu Mirang hna thawngin ceunak nih a hun kan kah ve i atu ah kum 130 khuakhap tiang cu fimcawnnak lei nikapi kan to ve cang. Fimcawn ning dot. Vawlei i a ṭhangcho bikmi ram hna hi Mirang ram lawngte ngawt an si. Cu Mirang ram hna nih fimcawnnak hi an tuah lengmang hnu ah dot hnih in an ṭhen. Dot khatnak cu a hrambunh fimcawnnak Business Education an ti i a dot hnihnak cu a sang deuhmi fimcawnnak Higher Education ti a si. A hramdomh fimcawnnak Business Education. A hramdomh fimcawnnak zong hi dot hnih in an ṭhen ṭhan. Dotkhatnak cu tangcheu asiloah tangkhat in tangruk tiang a si i primary education an ti. Dothnihnak ah tang sarih in tang 12 tiang khi secondary education a si ve. Hi tang 12 tiang hi acozah nih ṭuanvo a lak dih lengah ngakchia ahopaoh duh zongah duh lo zongah sianginn kai dih a si. Cu primary dot hlan ah khin kum li a simi ngakchia paoh nih tualleng sianginn kindergarten ah kum khat chung kai hmasa a hau. Cu hnu kum nga a tlin ah tangcheu maw tangkhat maw kha a peh lai. Kum nga in ngakchia nih sianginn kai a thawk tikah a thluak a no tuk sual lai maw ti hi biahalnak a um kho. Kherhlai thiamsang educational psychologist pawl cheukhat nih cun ngakchia pakhat khi kum sarih a si ah tangcheu asiloah tangkhat in a kai thawk ah a ṭha bik an ti. Kum sarih a si ahhin ngakchia pakhat a thluak hi a zatawk in a fehfuan pah cang caah a cawnmi ca kha a tei khawh cang i hmailei catang a cawnmi ca zongah tluangtlam tein a zuldawi khawh cang ti a si. Nain kum nga thawk in a va kai zongah ngakchia a thluak kha a rawhral tuk lem lo an ti. Primary ngakchia cachimh ning. Ngakchia pakhat a khuaruah tuaktan ning le a cawnca a tei khawh nakhnga caah sayate cachimtu nih chimh le cawnpiak dan khi thiam ngaingai a hauh caah kum li rian cawnnak training an ngei hmasa. Ngakchia nih hin ngakchia tuak in an tuak ve ko i a ruahmi tete le a kherhlai duhmi hna kha ralṭha te le fiangfai tein a khaan chungah chimphuan ve seh tiah a lam onhpiak, caan pek a hau ve ti a si. Cun an cawn tik zongah ngakchia pakhat le pakhat an tuaktanmi le an thluak khi an i thlau tuk nakhnga lo a tuak phir in maw a phu group in ṭhenhmal i ceihṭi hmaiṭi hnu ah a phi chuah kha cachimtu sinah chuahpi a hau hoi. Cu tik lawnglawng ah a khaan pakhat chungah a thiam tukmi le a der tuk a thiam lo tukmi um loin an i ruan khawh nakhnga caah a lam va onhpiak khi a si ve. Cucaah an chimh tik hna ahhin. cachimh ningcang phunhnih in a um. Cu hna cu pakhatnak, sayate a laifang chia in cawn ning, siangngakchia a laifang chia in cawn ning tiin phunhnih a um. Sayate a laifang chia in cawn ning, saya cachimtu a laifang chia in cawn ning timi cu cachimtu nih cacawn chung i chimh hngami a tlangtar kha hei rel, hrilhfiah in siangngakchia nih ngaih, cun cu cawnmi chungah ngakchia nih a ruahmi le a tuaktanmi kha chimrel khawh ve lo, chimphuan khawh ve lo i ritte thi bang ngaihpiak. Cu kha bangia suapsap loin a dih tiang um a va si tikah a caan a dih tikah cun cu ngakchia cu tuaktan men ah aa chuah ko ti a si. Hi learning system nih hin ngakchia pakhat khi khuaruah tuaktannak, chimrel le chimphuannak thinlung le thluak khi a kham lawlaw cang caah a ngong ngan cang lai i thinlung ṭhawnnak lei emotional zong a tom in a tomter cang ti a si. Cucaah hi saya cachimtu a laifang chia in cawnning nih a chuahpimi a ngongngangmi thluak le a ṭhomtermi lungthawhnak nih hin hmailei ngakchia a ṭhancho nakhnga lamsulpi khi a phih in a phih i a kham ko cang lai. Hi Teacher Centered Learning System hi Kawlram acozah nih caan sau tuk a rak hman ruangah university in degree a hmu tharmi nih rian hmuh workplay va luh colh ding ah timhlamh ciami pakhat hmanh a um lo. Cucaah cu rian cawnnak cu a thawk hmathar in domh ṭhan a hauh zia mizapi nih theih le hngalh a si. Hi system rak hman ruangah Kawlram siangngakchia vialte kha a hnursuan hna lengah a molmokmi ralkap uknak nih a hun den chih tikah cun Kawlram fimcawnnak cu a tlacham tuk cang. Pahnihnak, siangngakchia a laifang chia in cawn ning. Hi cawnning cu cachimtu nih a chimh hngami tlangtar kha a hun chim le cangka ngakchia hna kha zei bantuk kong a si lai tiah dah nan ruah? Hei ti phun in a hlerhlo hmasa hna lai. Pakhat cio nih an ruahmi le an tuakmi cio kha an hei chim ko lai. An duh paoh khin hei chim ko hna seh. An palh zongah nang cu na palh ti lo ding. Chim duhmi cu ngakchia nih ralṭha te le tluangtlam tein a chim ngam, a chim khawhmi tu kha biapi bik. Khatikhan a kal lengmang lai i cawnca cauk zong an hei ngeih cio ahcun pakhat hnu pakhat relter ve. A hnarcheu hrawng a va phak tikah zeitluk in dah an lungthin ah a luh ti kha a tuak si loin maw, group ṭhen in maw hei hal in chimter. An i fian lomi biafang maw, a konglam maw tu kha cachimtu nih hei pehtonh piak i fianter lengmang hnu ah ngakchia nih a cawnmi a tlangtar a dih tikah tuan deuh bang khan a tuak asiloah group maw khan a biapimi pawl kha hei chimh. Mah cucu ngakchia an ruahnak, an tuaktanmi le an khuaruahmi kha a lam awng seh tiah lamsial piakmi a rak si. Mah cucu Student Centered Learning System cu a si i hi bantuk in ngakchia kha an khuaruahmi le an tuaktanmi lam onhpiakmi cawnning a lamthluanpi cu a si. Hi nih hin ngakchia pakhat cio kha an thluak a kauhter nakhnga le an tuaktanmi pawl sullam ngei in a hram aa bunh khawh nakhnga a bawmh ngaingai ti a si. Hi cacawn ning hi a ṭhangcho tuk cangmi ramleng ah ṭhancho a duhmi le a ṭhangcho cuahmahmi ram hna nih an hmanning system a si. Hi ruangah cu hna ram pawl cu nikhat hnu nikhat an ṭhangcho chin lengmang ko. Nain cu system zong cu tang 12 an lim tiang lawng a si i sianghleiruun ahcun an hmang ve ti lo. Ziah tiah cun tangcheu in maw, tangkhat in maw kha system kha kumpi kum 12 chung an rak hman, an rak zulh cang caah siangngakchia hna nih an rak i ziak tuk cang ti a si. Bawipa dawtmi u le nau hna, kan Pathian hi a ṭha tuk ee. Mi nih zei rel lo misual hna a kan hlaw lo, a kan thimtu a si. Hi kong ka ruah ah ka ṭap tawn, kei misual hi zei hen ka si. na min chiattertu le mi tluk riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Ka sualnak hi i cinken law Bawipa zeitin ka dir khawh lai? Ka sualnak vialte cu philh in miding mithiang ah na ka cohlan cang. Hi kong ka ruah ah ka ṭap tawn, kei misual hi zei hen ka si. Na min chiattertu le mi tluk riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.